Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati.
Amin. Mari dehita sian buku ede nomor 20 tolu ayat sada sahat rodi tolu. Mar hite-hite goarni di bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi par badia na tuma palangit dohot tanaon. Amen. Disuruh di bata do anakna gabe pardengganan taringot tu dosata. Hamu ale akadongan, molosongoni dihaholongi di bata hita, ikut dohot do hita masih haholongan sama hita. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata parguguna suatu dosan, nasokal jalan abonar. Dialohodo nagijang marroha, jala dipati bohodo naserep marroha. Alani i hupang idohami tuho, sairamo tihami asa unang jukat tami, unang gijang rohanami. Alai togu-togu hami marhite-hite todim, asa uduk, serep, tobok jala burju rohanami diadopan ni halak saluhut. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tangihon hamuma patini debata di minggu tas sadarion, ima patik papituhon dohot lapatana. Patik papituhon, unako mangalakup. Dia do lapatan ini, odo. Ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana. Asatoman rohata jala porman, dohot pangalahota, rodi hatata. Yanggo akka naung marbagasi, ikon marsi hamaolan jala masih haolongan. Ima sahatna, atong rap mangidogo mangitasiat Tuhan debata, lau mangulahun nahobar tu pati nai. Ali Tuhan debata, sai pargugo imahami, mangulahun nahobar tu pati mi. Amin. Tato poti madosa tanah godangi tua dopan ni tuhata. Ale Tuhan debata parguguna suatu dosan, para sirohana sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Hami halak pardosa nadangolon, roh tujuloni habang sahabadion mi, manopoti jala manganggukod dosa nami. Maca jot-jot warsai hami ho, marhite-hite pikiran, dohot hata, dohot pambayanan nami narwai. Daku haholongi hami ho sian nasa rohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa todinami, dohot nasa gogo nami. Nang dongan nami, dang doso diri nami hubai kami. Ibaheni, tamado rimasanmu jala uhumanmu hami, tuhamatean saleleng ni leleng nai. Alai nama porus mahami nuang tu asini roham nagodangi, mangido sian nasa rohanami hasesani dosa nami saluhutna. Sayurupi mahami paubahon rohanami alani Tuhan Yesus Kristus anak haholongani roham si pangoluhami dohot alani guarmu nabadiai. Ale Tuhan saya asi maroham dihami halak nadangolon. Amin.
tabegema hata baga-baga taringot tu hasasani dosa. Songonot do pakaholongi di bata di portibion, pola do anakna na sasadai di lehon, asa unang mago ganup na porsea di ibana, asa hangoluan na saleleng ni leleng na di ibana, hasangapon ma di bata na di kijang. Amin. Tajaha mahatani di bata turpuk epistel di minggu sadarion imana tarsurat di Jeremia tolu ayat 14 sahatro di 10 alu. Tajaha marsikat sore di ayat parpudi ayat 10 alu rapita anon majahasa. Saimulak mahamu ale aka anak namar baliki ina Jahoba. Ai audo harajo munahian jala ala pokku dohamu sahalak sian sadahuta jala dua halak sian sada marga, jala togi honok kudohamu tusion. Jala lehonok kudohamu akka parmahan, kobar tulo monirohaku, jadi marpa binotoan, jala marroha nasida marmahan hamu. Dungi masama, ya dung torop jala mabue hamu ditanoi, ya ka arisogot ina Jahoba, dang bedo honon ni halak, oti parpadanan ni Jahoba. Ai dang be tubuh di rohani manangise manang painga tingotonna jala dang be luluanna manang bahenonna na asing. Guaron ni halak ma Jerusalem ditiki nasasadai habangsa ni Jahoba jala marpungu tusi sude aka parbegu tu goar ni Jahoba na di Jerusalem jala dang be pahiuton nasida hatakangon ni rohana sida najati. Rapita di aka ari lau pa pinoparni juga tu pinoparni Israel jarak do nasida siang tano na di utara tu tano na di tukon tu opumuna mabain tiatiananna ima sahatna martua do akan atumangion hatani di bata jalan no peopsa. Amin.
Sah tidakon maha porsiautai, songon nahina tidakon idongata sah porsiaun disadok portibion, rap mahita mandok. Au porsea idibata Jehovah, ido ama parguguna suatu dosan, na tumapalangit dohotan. Au porsea di Yesus Kristus, anak idibata Jehovah nasasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabian siatodi parbadia, adorang suabubuhan. Ido tuhata, tumana bernit, ipanghuman ni silatus, namate tarpajal do ibana di hau pinar silang, natuat tuban muatoru dunggitano, namulak mangolu di hari patoluhon, amanai tu surgo lahudu tu siamoni debata Jehovah, amanai parguguna suatu dosani, disina ibana kai mangulak sogo tu tanaon, manguhumi hak namangulu luhut namate. Au porsea ditodi parbadia, jala adon sadahuri anabadia, kuria harapan anak Kristen akan abadia, doa sana dosa, doa hatain namando, mulak mangulu sukit daging halak nang mate, doa tihamuluan nasara sudah. Amin.
Shalom, horas ma di ita salutna, tabegema tikting namasa di Huriata HKBP Rawamangun di Minggu tanggal 14 September 2025, Partangyangan Week. Di hari Rabu tanggal 17 September 2025, masuk pukul 10 siawib, ima sada di Week Duren Sawit, di bagas ni keluarga Amang Situa Dr. Andus, Parlaungan H. Sitorus, Inang Basaria M. Boris Manjutak, alamat Jalan Pondok Kopi, Blok Hasada nomor 10, Jakarta Timur. Paduahon, Wip Pisangan Gading Raya, di bagas ni keluarga Inang Nyonya Situa Dungan Hutagalung, Boris Matupang, di Jalan Cipinang Kebembem Sada nomor 10 Walu, RT 007 RW 07 Jakarta Timur. Patuluhon di Wik Pulu Asem, di bagas ni keluarga Amang Albert Simamora, Inang Diana Borusimbolon, alamat Jalan Pratama Opat nomor 4, Kelurahan Jati Pulau Gadung Jakarta Timur. Sosialisasi dohot koordinasi kegiatan misi pekabaran Injil Biro Zending di daerah pedalaman Departemen Marturia HKBP. Hombar tu surat Kepala Departemen Marturia HKBP naing dipatu padu kegiatan sosialisasi dohot koordinasi kegiatan misi sending di daerah pedalaman jala dipangido HKBP Rawamangun Naga Betuan Rumah dot aka kegiatan Buima Tajaha di Harotas Tikting. Katekisasi sidi khusus. Buka utama pengajarion katekisasi sidi khusus dohot hatotuan boima dijaha di Harotas Tikting jala formulir pendaftaran boima dibuat di kantor sekretariat mulai Senin tanggal 1 September 2025 jala ditutup di hari Sabtu tanggal 30 September 2025. Ibadah pelajar sidi dohot natoras di hari Jumat tanggal 10 September 2025 masuk pukul 10.30 WIB maringanan di gereja Patupauta doho ibadah pelajar sidi dohot natoras jala sudi pelajar sidi dohot akan natoras asaria mandohoti ibadai parheheon naposobulung seksi naposobulung patu parangkaian kegiatan parheheon dohot worship night di tanggal 24 Agustus 2025 sahatu tanggal 4 Oktober 2025 aka kegiatan parheheon nang posobulung boima dijaha di Harotas Tikting jala sude nang posobulung asam mandohoti rangkaian kegiatan parheheoni paborhaton dohot paujakon padita di mingguta sadarion tanggal 14 September 2025 di parmingguan pukul 10 WIB tapatupa ima temu pisa manampaujakan dohot paborhaton amang pandita osator Simanjutak MTH dohot amang pendeta tumpal sitio STH simpul parminggota di pukul 10 WIB di patupado acara ramatama di ruang Timotius di minggu tasadarion beleta sipul jamita manong di kantong ungu di sude parminggon marhiti amplop na pinarade ni Huriata ima nanaing tapasatu amang pendeta osator Simanjuta MTH sebagai tanda hamulioteta di pangkobasion nasida saleleng mangula di Huriata HKBP Resort Rawamangun manamboy do ditransfer tur rekening Bank Mandiri nomor 125 000 onomopat 255065 atas nama amang pendeta osator Simanjuntang MTH Huriata HKBP Rawamangun pasaton mulyate itu amang pandita osator Simanjunta MTH dohot keluarga di pakobasion nasida salelengon di Huriata jala tuhata ma nama masuk amang pandita osator Simanjunta MTH dot keluarga di inganan pakobasion naim baru jala selamat makobasi ma di amang pendeta tumpal sitio STH dot keluarga tuata ma nama sumasunasida mangula di Huriata HKBP Rawamangunon. Laporan panitia pesta Gutilion
Tapuji matuata ala asidot holong ni rohana mardalan dot denggando sudi aka kegiatan perayaan HUT pa ono pulsadaon HKBP Rawamangun dohot pesta gotilon HKBP Rawamangun di tahun 2025. Jalan mulai tema disudi partisipasi dot dukungan ni ruas ni huriata boy mardalan dot denggan ulo tahun. Hami panitia perayaan HUT pa ono pulsada HKBP Rawamangun dot pesta gotilon HKBP Rawamangun tahun 2025 pasaton laporan sementara keuangan satu tanggal 10 September 2025 penerimaan silua donatur UMKM poti pesta gotilon dohot olop-olop godangna sada miliar 610 juta 736.455 rupiah. Jala pengeluaran panitia 5 godangna 404 juta 35.300 rupiah. Penerimaan bersih satu tanggal 10 September 2025 sada miliar 236 juta 700.155 rupiah. Jala daftar ruas nong pasat silua laporan namima dung jalo hami laporan dot konfirmasi sian sintua wik. Songonima hupasat hami laporan pertanggungjawaban sementara tu ruas ni huriata. Disude perhatian dohot dukungan muna hupasat hami ma maulete godang. Tikting naing marbagas. Tikting paduahon naing manjalo pasu-pasu perbagason ma Marwin Kebi Situmorang ruas ni HKBP Resort Rawamangun Wik Kayujati Sunan Giri anak ni Amata Mariun Situmorang tubuh ni Inata Arisma Boru Lumban Raja Duhut Orwana Ana Maria Magdalena Pridak Boru Limbong ruas ni HKBP Resort Suprapto Boru ni Amata Guntur Limbong tubuh ni Inata Lasma Sariati Boru Siahaan jala pemasu-masuon dipatupa di hari Sabtu tanggal 20 September 2025 di Gereja HKBP Resort Rawamangun Jakarta. Tuhatama nama masu-masu Pasaripion Nasida Gabi Pasaripion nadinggan di tonga-tongata terlumobi di jolo ni Tuhata. Ruas namoding. Nah di hari Sabtu tanggal 10 September 2025 nunga jumolo moding sahalak ama Irwan Suhuman Simanjuntak, umur 50 tahun, hinabaluhon inata riris yahaan, alamat Jalan Balanak Raya nomor 10 sia, RT Walu RW Pitu, Wi Rawamangun Opat, Kelurahan Jati Rawamangun Jakarta Timur. Tuhat tama nama ngalehon gogo dot pangabuyang tusude keluarga na di tadikonna. Pilihan dot aka udut ni buah-buah tajahama di harotas tikting naong pinarade ni uriata di pasu-pasu di batama aka barita masa dot ulaun aka sipot-pota bain sangap di guarna songoni matiting di uriata di minggu ta sadarion mauliate.
Pulang
Dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ate-ate doho pikiran munabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huria na hinaholongan ni debata, kami Padita Sakaria Simajutak, obartu penugasan ni amang preses di Ulaon Sadarion, kami Sekretaris Distrik Walu DKI Jakarta. Inang boru manurung, cala dua madihami tadanak. Alani saham matabi ni amang preses tuhita saluhutna, song ninang sian hami tuhita huriaon horas. Barita nauli di minggu sadarion imana tersurat di Lukas 15 ayat 10 sada sahak rodi 32 song noma didok disi. Jalanin nama muse adong ma dua anak ni nasahalak gabe didok siang gianima madok amana. Amang lehot tuau sinamot manang sedia tohapi. Jala disagihom ma tunasida panamotani. Dang pola 3 danari di papungu siang giani masaluhutna dungi lao matuluat nadao disima di passusaihon sinamotna paulului hisapna dung di pasuda saluhutnai masa mahalion potir na di nasaluati jadi dohot ma ibana mamuka rapar. Jadi lao maibana mahiyaddu tusada halak pangisi ni luati gabe disuruh maibana tuladangna marmahan akka babina disakapi rohana do manggohi butuhana lakati iddahan ni babii alai dangadong na mangalihotsa tuibana dungi dipasuang ma rohana tu bagasan ninna ma torop ni halak digaji damang akan nalobiat di idahan angguau mate ma atura parot di son hehe nama au lau madapotor damang dohonok kumatu ibana alia mang namerdosa doau tu banua gijang nang dopakko dang tamabe au goaron anakmu bahen ma au songon anak gajiamu sada jadi hehe ma ibana manopot amana alai daudu pe ibana nunga ditatap amanai ibana jadi asi marohani i marnida ibana hatok maditomu dihaul jala di umma gabeninna anaki mamadok ibana amang namerdosa doau tuban wagijang nang dopakko dang tama biau goaron anakmu alai ninna amaima madok na posona harubua kamuma ulos na duminggan salini hamuma ibana titin malehon hamu tutanganna dohot sipatu tupatna jalawua kamuma anak ni lobu na pinamokmoki otok kamumay naing mga kita marlasiroha ay naung mate do anak kon gabi mangulu naung mago ibana gabi jupang muse jadi mamuka marlasiroha ma nasida alai di ladang do anggo anakna si hahani jadi dinaroi bana dumonok tu bagasi di begema edde dohot parhinaloan gabi dijo masahalak na poso di pamanat ma manang dia na masai jadi ninaima madok ibana nung ngaro anggim jadi dipotong amangmu do anak ni lobu na pinamokmoki ala hipas ibana mulak alai pangarimason ma ibana dango lobongot tujabu gabi ruar ma amana mangapoi ibana alai ninna ma mangalusi amanai nasai leleng hu paulului ho dangdung hulao si patikmu dakkea dileho ko habbing sada tuau asam relasi roha au dohot akadongaki hape disiro anakmi nama moddut sinamotmi rabdoho boru-boru na jahat gabi disiat hodo di ibana anak ni lobu na pinamokmoki alai di dokma tu ibana anaha toktong doho rab dohot au jala di hodo sasude nadiawi alai patut do pamasaon lasni roha dohot pariariaon ai naung mate do anggimon yabi mangulu
jalanong magodo ibana gabe Jupang ima sahatna. Tujuh lo mahamu masuk mahamu. Ninna tuan rumah dohot MC ala naroi orang penting, ala naroi na digokon nai aka sisolho todong jala natama jauon tu punguan dohot tu ulaun di tonga-tonga ni napinukana sada pesta. Alaya kamanginang ise mahalak na manomu-nomu, ise mahalak na menyambut halak parjahat, ise mahalak na menyambut panakko, ise mahalak na menyambut pangototoi, pergabus, dohot akan asing. Danga dong, amanginang songonido sibot ciri ni turpukon. Di Lukas 15 ayat 1 ayat 2 didok na di pajonok si jalobeo. Di pajonok si jalobeo pemungut cukai doho perdosa do dirina tu Yesus lau manangihon hatana. Gabe marmungut-mungut ma parise dohot si boto surat. Gabe didok ma kok orang ini menerima orang berdosa dan makan bersama-sama dengan mereka. Ai Yesus ido ibana anak di debata rap ibana dohot halak perdosai si jalobeoi. Ada pernyataan seperti itu jala ima si bocerina marupama ma Yesus dihatahom ma parupama no perjolo taringo umai taringo tu biru-biru namago dohot taringo tu hupang namago dohot taringo tu anak namago ima turpukta sadarion. Amanginang dung tajahat turpukon adong didok sada ama dohot dua anakna siang gian dohot sihahaan. Amanginang sian anakna na duai dia do perdosa. Sian anakna na duai na dia do na perdosa. Sianggian dido dua sado nasida merdosa dakola sianggian alai taida majorupani dua nasida merdosa atikpe marasing dalanna marasing nang hasalaanna dohot dosa nai ia siap pudani ditutud dolomona ditutun hagiotna jala dipahabis sinamot harta warisanna marpoya-poya ibana imakobarana dito gihon si bolisi ibana lao mapasusaehon artani amana gabe pola sampai somardiha-diha ibana jala idama diripu adong hanguluan na dumenggan di luar ni bagas ni amana. Dia pikir ada kehidupan yang lebih baik di luar dari kehidupan yang baik, yang teratur di rumah bapaknya. Jalaida mah ujungna halakna ditutun sibolis sonang dodi mulana. Sonang dodi mulana alai di ujungna didok bahkan gabe umarga pinahan. Umarga babi sian ibana di ujungna merpoya-poya do ibana sonang do ibana lomona mangula manang aha alai di ujungna hidupnya lebih rendah dari babi didok menggambarkan ciptaan yang najis nasomararga ai malay bana nang dipangan do lakat manang si panganon ni babi i pedang dilehon lapatan na tumagod do babi i mangan sian ibana berarti umarga babi i sian ibana ima di mulana macai uli sonang alai di ujungna macai lea ibana ima halak na binuabuan
ni hagiot ni sibolis gabe marmara ibana. Maka dari situ dia belajar akhirnya untuk mengerti arti bersyukur, mengerti arti rendah hati, dan bertanggung jawab atas setiap kesalahannya. Napa duahon ia siak kangani burjudo ibana siam mulana di paulo oloido nanidok ni amana alai di pudian nyari gabe jupang do di ibana perasaan superioritas, merasa diri lebih baik dari orang lain, merasa lebih saleh, lebih sempurna daripada orang lain, daripada angginai. Ido bana gabe komplain ibana tu amana, tu amongna, karena bapaknya menyambut anaknya dengan sukacita, dengan pesta, padahal anaknya itu sudah mempoya-poyakan, menghambur-hamburkan harta warisannya. Alai bana merasa dumengga duau sian anggiki hape sohyadi weko pesta tuau, merasa lebih baik. Jala umma dosa nama bain ibana bedebu laus gabe dang diulu ibana dang roh ibana tu pestai. Dari sini kita juga bisa belajar agar kita bisa menerima kelemahan orang lain dan menerima keadaan orang lain. Alanido kamanginang, kedua anak itu sesungguhnya sama-sama mengalami ketersesatan. Rapna mago dona sida, hanya beda situasi. Mago na didona bukan berarti hilang tidak kelihatan, tetapi hilang dalam arti dia tidak saleh, dia tidak benar, dia tidak bermoral, bahkan dia sudah kehilangan kemuliaan Allah dari dirinya. Idona nidokna mago ibana dau sian nahina lomohon ni rohani debata. Idona nidokna mago. Saruba dona kidoe detai sai mulak hona lao jalangi. Dang nama dokon saya mulak hamu pangaratoi. Dang ide dona kan? Dang halat na jalang kan parjalang halat na lau mangarato. Dang nama halat na mangaratoi kom mulak tu huta. Alai jalang imana lau imana mangarutta. Manudda sia dalal lomoni rohani debata mulak ma tu lomoni rohani debata. Ido na nido na. Atong buado tu amatai seorang ayah. Mengapa si ayah mau memberikan warisan anak bungsunya? Ba memang hak ni anak naidui. Jalalas do rohani amana lau pasahaton warisanna tu anak konna. Tidak dong nasalah di si. Alai muncul persoalan mengapa si ayah menyambut anaknya yang sudah menghabiskan harta warisannya. Bahasa pola disambut ibana dohod dinggan. Tentulah bagi seorang ayah hidup anaknya lebih berharga daripada harta atau warisan itu. Hidup anaknya lebih berharga daripada harta benda kepunyaannya. Song nido hita tahia kamanginang, dia do umarga hepeng sian anak kota. Dia do umarga anak kotai sian mas munai. Anak kodo situ tudo tauji majo. Ise mahita nabarani manitipon anak konna tu pangurupi. Mololau hita karejo manang lau hita marhuta sada. Hira sudedo kan? Alai isa mahitan na berani manitipon mas na dohot hepeng na tu pangurupi mololau hita marhuta sada. Adong do? Atong dia do marga anak mido manang hepengi. Wado tutuete. Hape nang berani hita manitipon hepek tai tu pangurupi. Hape anak kotai tatitipon.
Imada, alain tabereng jo, alain ko diturbuko di dokon umar ga situtu do anak nai, hangoluan na mangolu do PHP anak nai, sian saluhut aka arta, naong di pasusay honi, daksa diay atik pegudang do niyan argana, alain na boy luluad doy ngoluido na rumikot. Amangin nang si ayah peduli kepada kedua anaknya, si bungsu disambutnya, dan si sulung juga dikasihi dan ditemui. Dia poi diajak agar ikut dalam pesta sukacita yang dibuat oleh ayahnya. Alani dua nado dihaholongi amanai. Atong dia do neng dohono na tuhita kamanginang. Na neng dohono ni turpuko tuhita pabua rap anak ni de batado hitaon. Rap anak ni de batado ganup jolma. Si jalobeo pardosai songoni nang halak pari sedoho si boto surati rap na tinopani de batadoi jala jolman na hinaholongan ni de batadoi. Danga dong agia sada na umarga siya dongan na rap argado dia dupan ni de bata. Pardosa partigoripe dihaholongi de batado. Bahkan alanido uban na ro Jesus tu portibion lao majakon lau manogu-nogu, lau manogihon aka pardosa, asa mulak tu dalanna, tu lomo ni rohana, asa dapotan hanguluan na sa liling ni, liling na ibana. Unang mago niyan, agia sa halak pe. Ayrap na hinaholongan na dui. Ada kalanya, Allah menantikan umatnya untuk kembali padanya. Tetapi ada kalanya, Allah sendiri datang untuk menemui jala ima marhite-hite Tuhan Yesus roh tu portibion lau manugihok kita mabua kita mulak tu amai mencari, menemui, menjumpai, membawa kita kembali agar beroleh kehidupan yang kekal. Dalam ni dibatadui di patupa tuhita kepada anak bungsu Tuhan menanti dan menyambut pertobatannya. Di ayat 20 di dok, daudope dung di bereng, dungi pitor di tomudo di haul. Di haul, jaladakola di haul, di lehot tuibana baju. Narga menggambarkan bahwa dia dianggap menjadi anggota keluarga itu. Kemudian kepadanya diberikan cincin. Pada waktu itu cincin itu adalah seperti stempel, menyatakan sesuatu itu legal. Maka diberikan kepada dia kuasa. Jala dileho musa itu ibana sipatu, ima gobarani bahwa dia adalah seorang yang berdiri kokoh. Dia bukan pembantu, dia bukan pekerja di situ, tetapi adalah anak yang punya rumah itu. Kepadanya dikembalikan kuasa itu. Dilehon tu ibana hamuliaon hasangapon mulak ibana tu bagasni damang. Dan kepada anak sulung Yesus ini menggambarkan bahwa Yesus datang mencari, menjumpai anak sulung jolma namar dusai ima si hahaani naking. Tapi yang perlu kita perhatikan di dalam nas ini tujuannya sama, yaitu agar keduanya atau agar semua umat manusia itu bersama-sama ikut di dalam pesta sukacita yang disediakan oleh Bapa di surga. Asarabdo taruli di hanguluan na sora sudai bersama-sama ikut di dalam pesta sukacita, maka dikatakan Yesus datang untuk orang berdosa karena orang benar adalah pewaris kerajaan surga. Alania kamanginang halak perdosa dohamu manang halak nabadia. Perdosa dohamu manang halak nabadia. Perdosa do itu ate. Hape nakita hati dakot do au porsea di tod di parbadia. Jala adong sada hurian nabadia. Ai hurian nabadia ise do. Kita atong wado perdosa dohamu manang halak nabadia. Nabadia, dang adong bedosamu.
Atong dia do hadiriotan mga kamanginang. Perdosa do hitam manang nabadia. Perdosa. Martin Luther mengatakan bahwa kita adalah perdosa naung pinarbadiaan ni debata. Ido hita. Perdosa naung pinarbadiaan ni debata. Alanido ubay nagabe jupang las ni roha songo topik ni mingguta sadarion las ni roha di hamumulat ni anak namagoi. Halak perdosai naung pinarbadiaan ni debata. Gabe jupang las ni roha. Dan itu dikatakan dalam Lukas 15 ayat 10. Sumatusido nasa las ni roha di jolo niya kasuru-suruan ni debata. Mida sa halak si perdosa na paubahon rohana. Jadi orang-orang yang mau bertobat, maka dia dikuduskan oleh Allah. Dan karena dia dikuduskan oleh Allah, ada sukacita besar, pesta di surga. Lah situ tudo rohani debata, tuakan muba rohana, muba pangalahona. Alai molo songoni debata, las do rohamu, muba dongammu. Adong ma sahalak sugari na olo madangguri jabumu. Dioto-otoi hamu, ditipu hamu. Takang musai may bana tunatoras na diboto hamu. Di sadatiki kecelakaan may mana ditabrak motor. Ponggol mapakna. Dodohonom muna. Dodohonom muna kamanginang. Dia sudah melempari rumahmu, engkau ditipu, dia juga jahat kepada orang tuanya, dialo do natorasna. Tiba-tiba dia kecelakaan, patahlah kakinya dua-duanya. Do honota. Tauton, itu matehon, tau rasa lu. Hape nakingan, bado tahe. Ikolas dunia roha, molo mula mian ibana. Tangi tahe. Ai tu hatai pe dang lomo rohana mida hama mate ni parjahat. Sibolis pe dang lomo rohana mate parjahat. Asa gudang pasukan na. Kan itu ne. Dang lomo rohani sibolis mate dah halak na jahati. Atong molo hita wado. Hape molo jolma taoton matehon nina kan? Berarti ukejam do hita siat debata doho sibolis. Itu tu kan? Allah tidak menginginkan kematian orang jahat. Iblis pun tidak menginginkan kematian orang jahat. Hape molo halak jolma hita jolma matehon nita kan? Tauton. Seolah-olah kita lebih kejam dari mereka. Alanido ikol las dunia roha molo mu badongan. Las do rohanian molo pe ikom mangai satokit dongani alai di ujungna mu baibana tudalan lomoni rohani debata. Dan inilah ajakan kepada kita, jika Allah kita menginginkan dan bersuka cita atas pertobatan satu orang, demikianlah setiap orang percaya harus bersuka cita atas pertobatan banyak orang. Dan oleh karena itulah kita juga diutus ke dunia ini untuk mengajak banyak jiwa untuk kembali ke jalan Tuhan. Ido naking edetai, tai deo do de tamak deo sai mulak ho na lau jalangi. Asa do hodo na sida mulak. Alani do pena tapahingot, alani do pena tatangyakon, alani do pena sai ta apoi ibana, ta ajarkon do tapabua lomo ni rohani debata. Asa dua asa mulak ibana tu dalan lomo ni rohani debata. Di baheni nuaing persuruan ni debatado nang tuakan aposona padita. Persuruan ni debatado nang akka naposona padita disada poda tohonan di dodo lau mangaramoti arta nasian Tuhani. Lau mangaramoti arta nasian Tuhani. Imaruas ni huria. Ai sikat ni Kristus do padita lau mangelehelek. Lau manugihot jolmai asa merdinggan di padame dohot debata. Mangelehelek dohot manugihon jolma asa olo dipadinggan mardame dohot debata.
Siani yakan nasinuru ni debata keberhasilan bukan dilihat dari berapa orang yang kita buat bertobat, sebab yang menilai seseorang itu bertobat bukan kita tetapi Tuhan. Alai disuruh dohita mangele-helek manogu-nogu dongat jolma asaolo ibana tudalan lomone rohani debata. Soal perbuena nungatakas tedehoni debatado mernida nani ulami manang na adong perbueni. Atong selamat melanjutkan pelayanan ma di tempat nai baru tua mang padita osator natu Surabaya Sidoarjo dohot tu padita Tupal Sitio di HKBP Rawamangunon. Saya tulus ma sakap ni debata marhite-hite ulau pakubasyota manogu-nogu manogihon dohot mangapoi saluhu ruas ni huria asa mardame mardenggan dohot debata. Amin. Ali Tuhan debata mau liate ma tung takas dohui dahami holong ni roham marpangaju doho di hahurangan hagaleo doho di dosa nami adik pijujud do di buah-buahan hagiot ni daging hagiot ni portibio kami alai di haul hodo hami di halungutok kodo hami dilului hodo hami jala dili hoko na umuli na duminggat di hami alani Tuhan naing magomos hami dia do pammi mangihuton lomo ni roham molo naung terjolu kami tu dosa sai paingok mahami asa huboto hami mulak tuho jala molo manaha kami satia hami di hatam doho di lomo ni rohami ot mahami maruduk marserep ni roha mamuji ho sai dauma gijang ni roha jalauna kami manguhumi dongan nami mauliate ma disaluhut holong ni roham itonga-tonga ni huria dilehokodo akka naposom naburju makatahon hatam pabuahon baritan nauli doho makanguluhon hatami asagabi tiruan nadinggan doho dalan laho manogihon akadongan tulomo ni roham atong parsahalay ma akan naposom sude nang ruas ni huria pe ditonga-tonga ni bagas nang dia kaulaon na siapari ay marhite-hite parngoluon nami ima patar harajomu patar barita nauli ay sian ngolu nami do tutu lam idaw ni portibion hasangapommu nasok kali atong todimima saur dihami ganupari mapargugui ho kami dung hujalo hami hatam ay hatamido haguguon nami sinjata nami lau mengadopi doho mangulahon saluhut ulaon di portibion asiroham tu akan namarsahit pargugui ma jala pamalum akan namarukil namahiu oma na mangapuli nasida nang naberduka petahe sailehon pos ni roha tu sude ruas ni huriam diragam ni aka ulaon na nomor 33 nomor rengge-rengge pegawai negeri pegawai swasta pengusaha songoni nang na mula-ulaon karejo di pemerintahan dohot nang lansia nang ibu rumah tangga nama balu homatoktong mian di bagasar rohanami lumowi tehedat danak nang remaja pe asa os rohanami di panari honomu na dumenggan di ngulunami jala hodo Tuhan nami siuluan nami salili kami mangulu di portibion atong marsangap maho marhite-hite sadok panggulmito ni ngulu niya kana porsea jala pasu-pasu menang bangso namion badau mara badau bada jala lehon habisuhot tu pamareta nami asatung diuluhon dinggan sude kebijakan dohot aka aturan bain sangap di guarmu jala jupa madame dohot hasonangan di tonga-tongani masyarakat mertua mahami sude Allahu oloi hami Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita lau suhut ma apungu pilihan.
Nuaing masuk mahita tu acara paborhaton dohot paujakon padita fungsional di HKBP Resort Rawamangunon. Marede mahita buku ede nomor 807 ayat sada. Saunari naing paborhatot tama sian HKBP Resort Rawamangunon ima amata padita osator simajutak magister teologi padita fungsional Resort Surabaya bertempat di HKBP Sidoarjo distrik 10 Pitu Indonesia bagian timur. Obartu surat keputusan ketetapan pimpinan HKBP. Alani tabigi majolo di jahahon surat keputusan ketetapan ni Eporus taringot tu perpidaan nasida. Surat keputusan ketetapan nomor 655 garing PDT garing SK garing 07 garing 2025 Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Pearaja Tarutung menimbang tugas panggilan pelayan sesuai dengan Alkitab, konfesi HKBP dan aturan-peraturan HKBP. Mengingat aturan kepersonaliaan HKBP tahun 2023 dan PPKU 2023, memperhatikan tugas rapat pimpinan HKBP tentang mutasi pelayan penuh waktu. Dengan doa memutuskan menetapkan nama Pendeta Osator Simajuntak MTH, tanggal lahir 31 Juli 1975, jabatan dahulu Pendeta Fungsional HKBP Resort Rawamangun, terhitung mulai 15 Juli 2025 menjadi Pendeta Fungsional Resort Surabaya bertempat di HKBP Sidoarjo, distrik 17 Indonesia bagian timur, dengan ketentuan menjalankan tugas pelayanan seturut dengan firman Tuhan dan senantiasa menghidupi poda tohonan, menerima belanja pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran sesuai dengan nomenklatur dan nominal yang telah ditetapkan. Kenaikan belanja pokok dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayar sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. Memastikan updating database jumlah jemaat online setiap saat
di semua aras pelayanan, baik distrik, resort maupun jemaat. Apabila masih terdapat kesilapan dan kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan dilaksanakan. Petikan surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan diteruskan kepada Sekretaris Jenderal HKBP dan seterusnya. Ditetapkan di PA Raja Tarutung pada tanggal 11 Juli 2025, Huria Kristen Batak Protestan, Eporus, Pendeta Dr. Victor Tinambunan, ditandatangani dan distempel. Lampiran surat keputusan ketetapan Eporus HKBP nomor 655-SK-07-2025 tanggal 11 Juli 2025. Dahulu nama Pendeta Osator Simajuntak MTH, jabatan Pendeta Fungsional HKBP Resort Rawamangun, dan sekarang jabatan Pendeta Fungsional Resort Surabaya bertempat di HKBP Sidoarjo, Distrik 17 Indonesia bagian timur. Huria Kristen Batak Protestan, Sekretaris Jenderal Pendeta Rikson M. Hutahayan MTH. Hamu padita pasal mengerti bagi hamu keputusan ketetapan alani paparan au mewakili Preses HKBP atas goar pimpinan Upa Borhat Mahamud di bagasan keluarga anaknya Tuhan di pasu-pasu, di dongani, dalam di perguruan amin. Pertanyaan mau nami dohot asin terlumubi makubasi pasu-pasu asam berpasu amin. Nuaing masuk mahita tu acara mangujakon marede mahita buku de nomor 417. Sairaboti marohaku asaboy gohanguam sai mabar mapasu-pasu namarhite siana iana urohanami kondirima korini pakedon molunami gawe Amu ruas doho parhalado ni HKBP Resort Rawamangunon sadarion ojakonoma padita fungsional HKBP
Resort Rawamangun, Distrik Walu DKI Jakarta. Ima Amata Pardita Tupal Sitio, Sarjana Teologi. Hobartu surat keputusan ketetapan ni pimpinan HKBP. Atong tabigi majolo surat keputusan ketetapan ni pimpinan HKBP taringotu nasida. Surat keputusan ketetapan nomor 493-PD-SK-05-2025 Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Piaraja Tarutung menimbang tugas panggilan pelayan sesuai dengan Alkitab, Konvensi HKBP dan aturan peraturan HKBP. Mengingat aturan kepersonalian HKBP 2023 dan PPKU 2023 memperhatikan tugas rapat pimpinan HKBP tentang mutasi pelayan penuh waktu. Dengan doa memutuskan menetapkan nama Pendeta Tumpal Sitio STH, tanggal lahir 5 Juli 1976, jabatan dahulu Wakil Kepala Biro Oikumene HKBP, dan terhitung mulai 1 Juni 2025 menjadi pendeta fungsional HKBP Resort Rawamangun, Distrik 8 DKI Jakarta, dengan ketentuan A. Menjalankan tugas pelayanan seturut dengan firman Tuhan dan senantiasa menghidupi poda tohonan. B. Menerima belanja pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran sesuai dengan nomenklatur dan nominal yang telah ditetapkan. C. Kenaikan belanja pokok dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayar sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. D. Memastikan updating database jemaat online setiap saat di semua aras pelayanan, distrik, resort maupun jemaat. Apabila masih terdapat kesilapan dan kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan dilaksanakan. Petikan surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan disampaikan kepada Sekretaris Jenderal HKBP dan seterusnya. Ditetapkan di Piaraja Tarutung pada tanggal 15 Mei 2025, Huria Kristen Batak Protestan, Eporus Pendeta Dr. Victor Tinambunan, ditandatangani dan distempel. Lampiran surat keputusan ketetapan Eporus HKBP nomor 493-PD-SK-05-2025 tanggal 15 Mei 2025. Dahulu nama Pendeta Tumpal Sitio STH, jabatan Wakil Kepala Biro Ekumene HKBP, dan sekarang menjadi Pendeta Fungsional HKBP Resort Rawamangun, Distrik 8 DKI Jakarta. Huria Kristen Batak Protestan, Sekretaris Jenderal Pendeta Rikson M. Hutahayan, ditandatangan. Kamu Nunga dibagi hamu surat keputusan ketetapan pimpinan HKBP hobartu aturan dohot peraturan HKBP. Atong nama nukum maaun waing tuhamu dijolo ni Tuhan Yesus Kristus Raja ni Huria jalanapuna huriai dohot dijolo ni akadongan bison. Naolo dohamu memilih hot dirimu na mangaruduti ulau ni hobartu aturan dohot peraturan ni HKBP naung binigi munai. Hamu Pardita Tupal Sitio Sarjana Teologi, au mewakili Preses HKBP Distrik Walu DKI Jakarta atas goar ni pimpinan HKBP Wojak Komahamu Gabi Pardita Fungsional HKBP Resort Rawamangun Distrik Walu DKI Jakarta
di bagasan goarni debata ama, anakna Tuhan Yesus Kristus dohot todi parbadia. Sai didongani, diramoti, jala dipargugui mahamu mangulahon ulauni, asa marsangap gowarna marhite-hite pakubasyom muna. Amin. Hamu ruas doho parhalado ni huria ni Tuhan Yesus Kristus nadi HKBP Resort Rawamangunon. Jako kamuma padita tupal sitio STH di bagasan Yesus Kristus ulu ni huriai. Tangyakon jala urupi hamuma nasida asa majadi ulaon nasida di tonga-tongani resoton. Anggap ma Tuhatta. Martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami Raja jala napuna huriai. Mauliate marohanami tuho jala pujion nami guarmu. Aidang di paloaso huriami somar parmahan. Alai sai di babakit hodo akan naposom naburju jala naolo suruomu mamaritahon hatam. Nunga di paujako padita tupal sitio gabi padita fungsional HKBP Resort Rawamangun Distrik Walu DKI Jakarta on asi maroham lehom matodim nabadiai parsahalai jala parbisuhi asa pulin baritam nauli idi baritahon lehon dohot hahipason haguguon dohot hiras ni roha mangaradoti sude ulaon di resoton. Amin. Saudari saat mahita tu nama dokata adorang soi mangido mahami dohot hormat tu hita napa saat hata di bagasan tikion singkat padat mahata baen tau dutu pianon di acara ramatama mamer kita di partikian nunga jam 12 kurang 15 menit. Na parjolomu pasatami ma partikian pasahaton hata partadingan amang pendeta osator simajuntak dot inang Roma 7 loon. Horas madita saluna kamanginang adorang so hami makatai jumulo jo pinasat ngasepak behami dak pula danak alai pinasat maju parjolo twinata. Terpujilah Kristus atas persekutuan kita saat ini 4 tahun 10 bulan Amang Inang Amang Pendeta melayani di HKBP Rawamangun. 4 tahun 10 bulan juga kami mendampingi Amang dalam pelayanannya. Dan 4 tahun 10 bulan juga kita bersama-sama marsaur, bersama-sama memuji dan memuliakan Tuhan di HKBP Rawamangun. Tentunya selama waktu itu pasti ada kesalahan, kekurangan yang kami perbuat, baik melalui sikap kami, perkataan kami, maupun penampilan kami. Saat ini kami dengan kerendahan hati kami memohon maaf Amang Inang. Tuhan Yesus memberkati Amang dan Inang semuanya. Saat ini juga kami mohon, doakanlah kami di dalam pelayanan kami selanjutnya, terutama untuk Amang Pendeta Osator Simanjuntak melayani di HKBP Sidoarjo. Biarlah kiranya Amang Pendeta boleh menjadi berkat bagi jemaat di HKBP Sidoarjo.
Secara khusus, saya mengucapkan terima kasih untuk semua pengumuman Paropuan SPH yang ada di HKBP Rawamangun. Terima kasih Inang untuk kebersamaan kita selama ini. Tuhan Yesus memberkati Inang semuanya. Juga kami mengucapkan terima kasih untuk Pardi Huta Pandita di HKBP Rawamangun. Untuk kakak uluan kami, kakak dan adik sepelayanan kami, terima kasih untuk kebersamaan pelayanan kita selama ini. Sampai bertemu di pelayanan kita yang berikutnya. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Na pinasangapan ima amang preweses na mewakili amang pendeta Sakarias Majutak. Na pinasangapan amang pendeta Resort HKBP Rawamangun, amang pendeta Manapar Pajaitan. Na ni parsangapi akadongan fungsional HKBP Rawamangun. Dunia kamanginang donga perhalado ni HKBP Rawamangun. Dihamuak kamanami nanami mulai siad sekolah minggu, remaja, naposo bulung, akaina, akaama, lansia, do sudah karwas ni huria, natotong di bagasa parsauratan nasailaon. Pinuji madebata ala nunga tikina habibui, hia mangula di huriata HKBP Rawamangunon. Nian halongangat do di hami alabui hami di ojak ko di huriata HKBP Rawamangun ala salelengon se binulus don tiki di Jakarta Utara hami baharo na yang budi batu sonin naroha ape romaeska bui las roha ala termasuk gereja Nabalgadon di HKBP. 4 tahun 10 bulan mahami November 2020 tiki Covid satu bagasan tikion. Sangat dohi tarang bui marsaur alani Covid, alai bui merdala doh dengan ka pangulahon. Mulai tema totong di abang nami amang Dr. Nelson Simajuta do inang na madongani hami secara keluarga, do taka dongan narong dison. Di hamuak ka manginang, mulai tema secara khusus tong tu lansia ni huriata tu parkepet Dr. Ama ala hamido pendamping ni huriata di bain alai tu sude pehita madok moliate rohami. Nungai ujako kami di HKBP Sidoarjo tanggal 24 Agustus 2025. Jalan nunggah hampir sebulan kami di zon ada orang seborhat kami di bagasa minggu tu huriata makubasi huriata. Jala umat ikina di bagasa sadarion kami di paborhat sian huriata HKBP Rawamangunon. Jala teruson angginami padeta tupal sitio. Dia maka manginang macam gudang do parsaurata na hurang lubi 4 tahun 10 banon jala pos doroha sanggia mambar perbuyak kahatan di bata na hujai mitoh kami na salon jala anggia matotong ipio pamuak ka jamitai aka amanginang jala marsaur pehita musek tu akatik keneng ro tikiroham tu son anak konami si Bonita Juliana Gracia pasma kalas sada SMP sonare kalas tolu SMA mana dungi anak konami Owen Petra Samuel tikiteroson pasma kalas 4 SD sonare kalas tolu SMP mebana alisoni dora hita hakahami kaparhala dunuria saya totong do marlauro siatonga-tonga ni hurion halani selenai amanginang alam mereka kapartikian bui mamusia tapagajang mulia tema rohanami di hita saluhuna sedi pasu-pasu de batama hita dia kapar saurata na salon jali pasu-pasu huriana dan niluon ni amang luata nang di bagasanaka pakubasion namang musik horas ma di hita saluhuna. Namangihut pasahaton hata patujolo manang hata perkenalan sian padita na diojakon bagasan tikyon tujolo ma amang pendeta tupal dohot inang dohot keluarga.
sampai situ samping Alden, samping Alden. Ya, horas madihita manginang. Ala jepek do partikian jala hami pe holan hata patujolo don pasaton nami alai parjolo mau pasa partikianon tu inang boru simang usongon. Horas, selamat hari Minggu untuk kita semua. Pertama-tama kita mengucapkan puji syukur atas kebaikan Tuhan yang telah memberikan hari ini buat kita untuk berkumpul bersama di ibadah temu pisah pendeta fungsional. Kami mengucapkan terima kasih secara khusus kepada perwakilan dari kantor distrik yang memimpin acara ibadah pada hari ini, Amang Pendeta Simanjuntak, juga Amang Pendeta Resort yang telah mempersiapkan setiap acara demi acara beserta seluruh Parhalado HKBP Rawamangun. Kami berterima kasih atas semua yang sudah dipersiapkan dengan sangat baik. Kami bersyukur kiranya nanti setiap acara demi acara yang akan kita lakukan pada hari ini boleh berjalan dengan baik. Biarlah Tuhan yang senantiasa memberkati kita semua. Secara khusus juga kami berterima kasih kepada keluarga kami, keluarga besar, orang tua kami, ada mama dan abang kami yang boleh beribadah pada saat ini. Juga keluarga Inang Pendeta Mani Huruk beserta keluarga besar, tidak lupa dari seluruh teman pelayanan kami Amang dan Ninang HKBP Pasar Minggu yang senantiasa dengan segala kasih sayang bisa mendampingi kami pada hari ini untuk beribadah di acara temu pisah pada hari ini. Kiranya kasih setia dan pertolongan yang dari Tuhan yang telah disempurnakan di dalam hidup kita masing-masing itu yang boleh kita bagikan bersama-sama. Juga untuk jemaat HKBP Rawamangun, inilah kami Amang Inang semua. Terima kasih atas penerimaannya. Semoga dari hari ini sampai hari-hari seterusnya di dalam pelayanan keluarga kami di gereja ini kita boleh bersama-sama lebih banyak lagi waktu. Namun dengan keterbatasan waktu kami nanti mungkin di kemudian hari, sebelumnya kami memohon maaf. Kiranya kita semua senantiasa dalam lindungan Tuhan. Terima kasih. Ya. Mulai tema dituata. No persangapi hami Amang Padita Resort, Amang Padita Manapar Pajetan. Nau persangapi hami Amang Inang Padita Pangulan Nagok Tiki nadong di HKBP Rawamangun. Nau persangapi hami aman hami inanami Parhalado dongan Pakobasi di Huriaon. Sude tahe ruas ni Huria HKBP Rawamangun. Mulai sian sekolah minggu sahat tunda tua nami lansia. Secara khusus tua bang nami Abang Padita Osator Simajutak Inang do sude keluarga. Jala mulate do dohonon nami tong tupunguan lansia dapat tu begihon ede namasai uli une di bagasa minggu sadarion soni nang tu kor aman ihuria HKBP Rawamangun muliate amang jala tu punguan kor kantate domina tamuni huriaon sian HKBP Pasar Minggu naro rabdohot aka amanami Parhalado do ruas nahuberek kami rosian Pasar Minggu. Jala secara khusus yang kami hormati Ketua Konferensi Perempuan HKBP Inang Sandra Huta Barat Boru Sidaputar. Terima kasih Inang hadir bersama-sama dengan kami. Amang Inang
Oh, ada juga ternyata hadir Ketua Yayasan STT HKBP Amang Sintua Ido Huta Barat. Moliate Amang rohamu. Daku bereng nak kijal daku boto na rohamu. Moliate mah. Kami Padita Tupal Sitio. Inang Boru Simangusong, Elila Rosa Simangusong. Jala opak madak danak di basa-basa Tuhan itu kami bawa do sude manggarar do sude itu jalau do ikona jago-jago do lulum muna berarti harga do gararon haduan tuhori paruma ini siak kangamma namargoar Bonar William Benedicto Sitio pangguaranna Bonar isi kola pe Bonardo Daku paluas William siag gormido tarida identitasmu nekku napa dua hon napa tuluonon kalas 2 SMP manuan kalas walu mau papidahami di strada Duren Sawit kelas 8 ya kelas 2 SMP walu doate bingung na jolo kelas 2 SMP nuai nga kalas walu napa dua hodot napa tulonon kembardo ya amma syakangan namargoar Alden Evander Sitio on Adley Evander Sitio tikisora kalakon beda sada setengah odo hape natari sada lau hami pas imunisasi na sidang beda 5 kilo rak donya nila kami rap margizi do si panganon na hobar tu kemampuan nami alai om manasida kelas 5 SD manuaing di strada Duren Sawit om Masyap Pudan babay dulu ya namargoar Arion Partogi Sitio 2,5 tahun dope om Mahami Amanginang ruas HKBP Rawamangun. Saya ingin dulu 1 menit lagi saya pakai menyampaikan satu hal. Sebenarnya kami dengan Amang Pendeta Osator ini cukup dekat dan beberapa kali sharing. Terakhir waktu rapat pendeta kami punya angan-angan melayani di satu gereja dan melakukan misi visi pelayanan yang lebih baik. Ternyata malah saya masuk Jakarta, beliau pergi meninggalkan saya. Tapi mudah-mudahan waktu masih panjang. Nanti ada waktu yang baik kami boleh melayani di satu tempat pelayanan. Amang Inang, saya adalah pendeta yang biasa-biasa saja. Mohon nanti jangan dibandingkan tiki Padita Osator songonod do dung Padita Sition gabe songonon. Beliau jauh di depan, harus saya akui. Ya, saya jauh di belakang. Saya itu pendeta yang sederhana. Saya bukanlah pengkhotbah yang luar biasa, bukan pula pendoa yang penuh mujizat. Tetapi yang bisa saya sampaikan kepada Amang dan Inang adalah apa yang Tuhan berikan kepada saya untuk saya sampaikan di dalam pelayanan nama Tuhan Yesus Kristus. Hanya itu, Tuhan memberkati. Horas madihita. Taudu timamuse pasahaton hata partadingan, pasahaton hata borhat dohot ata pajakonon mewakili ruas HKBP Resort Rawamangun joloma Amang Linton ya, Linton Hutapea.
Salam. Nani hormatan amang reses na diwakili oleh Sekretaris Distrik Abang Padita Simajutak. Nani hormatan amang Padita Resort HKBP Rawamangun. Suwenang kapadita fungsional amang khususnya amang Padita Osator Simajuntak Tala Inang. Semua tong di hala amang Padita Sitio na baru Rosonari. Parjolo tapasa mamoleate tutuata di bata isiala dengan di basana tong kita boy tong marpungu kebaktian dengan lancar di HKBP Rawamangunon. Parjolau mohon izin minta maaf ditunjuk kau sebagai mewakili ruas. Jadi dangalani kemampuan kunyan. Alai pos raku dituata boy mara dos ruata teh. Ama pasaton melanjutkan kata pisah sambut tuala ama peditata. Jadi nak pola gajang nahono nami. Di hala amang Padita Osator Siburian. Sorry. Amang Padita Osator Simajutak. Mohon maaf salah ya. Salilingon terus terang. Godang do akan adenggan. Wingotami di pelayanan Amang di HKBP Rawamangunon. Sudah akan adenggani saya boima pulau kami sebagai ruas. Jala pangidon nami tong tual amang. Moltung pepidamang tu Sidoarjo na rutin do mutasi rutin do istilah nate. Dak pola nadong dia. Napas durah nami doktong do amang Padita Osator di san tetap melayani dengan sebaik mungkin. Semoga lebih sukses sian Sidoarjo Tujulanon. Jadi terus terang stylenya ke amang Padita Marjamita secara umum kan sangat denggan. Tapi masing-masing pendeta itu punya style tersendiri. Mau lihat mak di Parmahanon Muna amang Padita di Hami Ruas Selilingon. Jadi tu amang Padita Osator dan adong hata no belga sian hata mau lihat pastor nami. Solak ngai mau lihat mah di hala amang Padita sukses mah di tempat tugas yang baru. Di hala amang Padita Tupal Sitio. Selamat datang Mamang, selamat bertugas di HKBP Rawamangun. Mulu HKBP ruas di HKBP Rawamangunon, saliling hira-hira 20 tahun nomor huria di son. Kena burju-burju don, Prinsipnya Rade dohami ruason Parmahanon Muna di bawah koordinasi amang Padita Resort do uluan di HKBP. Semoga sukses bertugas di HKBP Rawamangun. Songonima intini kata pisah sambut ya kami tuhala amang Padita Osator selalu ngai mulai atema pasar nami tuhatama mamasu-masu menabai pas-pasuna tuhala amang di perjalanan di tempat tugasnya baru. Songon na ni dok ni hato pas ma dok teh sawatik. Napuran tano-tano saya rangging masih ranggoman. Tung badat tapi pada bedao. Todita mah horas-horas digonggom oleh Tuhatta di bata. So ini mah hata sian hami mewakili ruas.
Mulai hati mak, buti mak. Horas. Diuduti muse pasahaton hata borhat dohot hata pertandingan hata pajakonon mewakili Parhalado AKBP Resort Rawamangun pasatami matu amang situa Berlin Manurung dungian no diuduti ma pasahaton Cindra Mata tu amang pendeta Osator Simajuntak Laus Roman no tujolo fungsionaris ni AKBP Resort Rawamangun. Horas. Nah, hormatan Amang Pendeta Zakaria Simanjuntak STH sebagai perwakilan Amang Preses rombongan Sian HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Nah, hormatan Amang Pendeta Resort, Amang Pendeta Manapar Panjaitan STMM, Amang Pendeta Osator Simanjuntak MTH, keluarga, Amang Pendeta Tupal Sitio STH keluarga besar, Amang Inang Pendeta Fungsional, Dongaku Parhalado, Inang Bibelfro, Inang Diokones, Sude Punguan Kur, Sian Kur Kantate Domino, Kur Punguan Ama, Kur Lansia, Sude Amang Inang Naposo Nahadir di Huriaon, Dohot Naman Dahoti Sian live streaming di Jabu. Di Ari Naholongon, Jongjong Hamidison sebagai perwakilan Sian Parhalado, HKBP Rawamangun, Mandok Hata, Paborhaton, Dohot Hata selamat datang, tu Padita. Pertama-tama hita Mandok Malete di Bagasan Lasni Roha, tu Amang Pendeta Osator Simanjutak, Dohot Inang Bodu Pasaribu, Nong Marsakap, Dohot Jujur, Dohot Holong Roha, melayani Huriaon. Tanda Magabe Panogunogu Rohani, utamanya di seksi Ama, di Lansia, di Parkepen, Sude, Punguan. Dalam masa pelayanan ni Amang Pendita selama 4 tahun, 10 bulan, Macedi Hilala Hamido semangat pelayanan ni Amang, Tusude ruas, sebagai perpanjangan debata Lao Pasaton Hata ni debata di tengah kompleksnya kehidupan sosial na adong, Jalaboy do Amang Pandita keluarga memberikan warna na penuh semangat positif, selalu update di perkembangan dinamika masyarakat, asaboy direspon secara positif oleh jemaat berlandaskan hatani debata. Amang Pandita asa di ikon hata taruli roha, so mangingot akka panurirang naung amang pasahat, akka kasih sayang naung dipatupa, tusude punguan, naboy mahami maroha taruli. Say dipasu-pasu ma amang dohot inang di pelayan na baru, songon pandita fungsional di HKBP Resort Surabaya, di HKBP Sidoarjo. Jala Hamibe, Bonita, Owen, nunga memberi warna, nadenggan, di punguan, di remaja, jadi tetaplah bersinar di tempat baru, mendukung pelayanan ni Amang Pendeta Osator Simanjuntak. Molo adong, hata sikap nami Sian Parhaldo na kurang, mohon dimaafkan, jadi asa boy mahita tetap bersilaturahmi pa Jepang muse di pelayanan na di tikina naingro. Sian kami muse Parhaldo, kami mandokon selamat datang tu Amang Pendeta Tupal Site Inang Boru Simangunsong. Tupal Sitio, nunga hubo Tupal Sitio, maaf Amang ya. Tupal Sitio Inang Boru Simangunsong sude keluarga,
dot sude keluarga, kami menyampaikan selamat datang amang di HKBP Rawamangun, dot keluarga, kita sudah jemaat Marsigatung dohot mangido, asagabe ma amang parhobas na mangalehon bimbingan rohani na aplikatif, jala update di tengah-tengah latar belakang ni jemaat na heterogen. Dohot pengunjungan pastoral tu aka jemaat alai hita hureon nabolon dosian jumlahna. Jala gabe butuh ma pelayanan nataruli dohot namano guroha. Sude kami parhalado ni hureon siap bekerja sama, saling bahu membahu mangalehon pelayanan na terbaik tu sude jemaat. Asalam tarbege HKBP Rawamangun ima gereja nabolon di dalam haporseon tu debata. Marhite-hite iman percaya sude jemaat, sian pelayanan sude pendita, sude bibelfro, diakones, sintua, dewan-dewan dohot seksi-seksi na adong di huriaon, na lau melayani dalam kerendahan hati tu hamuleon ni debata situtu. Saiga bema amang dot keluarga parhobas na setia di hureon, gabe na mangelehon semangat baru, asa taringot mahita sude di bagasan Kristus. Akhir kata, molete ma hita sude jala marhite hite debata mahita maradopon pelayan na ulii. Horas. Pinangido tu amang pendeta tu jula mamang. Suak songoni di dongan fungsionaris, ketua Dewan Marturia, ketua Dewan Koinonia, do ketua Diakonia, sekretaris do amang bendahara, tu jula mahita lau pasahaton amang bendahara. Di amang Padita Osator Simajutak, isok kami fungsionaris ni Huriata mewakili ruas dohot parhalado ni Huriata pasahaton cenderamata tu amang dohot inang unang dibereng sian nilaina alai oma tadah ni Huriata maka melateho pakobasion ni amang do inang do keluarga selama 4 tahun 10 bulan. Tangnya sia kami songon edeni akan atutuata dan siada kening mang ucoba husura ison Tuhan debata dongamu dibatulus sakakmu diaka siboluson ni amang do keluarga to dinama nama dongani amang do keluarga. Mola tema. Jadi mauliate madi tuhata ala dinggan acara pabor hatot dohot mengucapkan padita fungsional sedarion lumobi disudiakan nauli nadinggan na pinasahat
ni huriaon tu paditata jala mauliate manang di pakubasion ni amang padita osator 5 juta 4 tahun 10 bulan di ingananon tu dak saya sude uli dengan saya adong dona horak sikop alai mauliate ma ala masih jua kita jala bui kita masih urupan lau patu paho naka nadinggan selamat makubasi matu inganan baru songoni manang selamat datang madia manami padita tupal sitio numobi marap mahita sude tahe penjaga kondisivitas ni bangso taon lumobi di luar tau di Jakarta taon asa unang adong mara di tonga-tonga ni huria nang dia ka masyarakat pe lau sude mahita patuluson nak kanadinggan asa marsangap guar itu hata songoni manang dohot na lau patuluson program ni huriata ima sentralisasi atong tatutup ma acaraon marhite-hite namarede mahita buku de nomor 724 laos jong-jong mahita. Tatangnya kumapiliata. Ali de bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut sileho-leho na dinggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Upasahat hami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pilihanon, pati bulhon harajaom mo di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni selehol-lehom mitu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmo, say ro maharajaonmo, say saot malomo ni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang, lehom matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan na mardosa tuhami, unak kami tugihot tu pangujunan, balua mahami sian pangago. Hamuma pasu-pasu sian debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakkon Tuhan debata mabuhina tuho jala dipasaorhon madamena tutotim.
tes. Dia buah manami nanami, Roma hita marsi salamat tujulun, alai taingok ma satu kinai satu ngojomai masuk ma ibadah jam sada. Robe mehamu amang inang. Dia muaman amin nanami tapahatop bardomo tutiki ibadah jam sada naeng masuk nama Molo anonak kasih tua boy ma marsi salamat di ruang Timoteus ade.